My daughter can never be used and dumped. Hey, hey. My people, my people, kasala don burst o. Hey, hey, hey. Wahala don enter market o. Who wan deliver this wahala comot? Who wan drive this wahala comot for market, my people? Hey, hey. Oh, twege, twege. Judy Austin mother don come out o, my people. Judy Austin mother don come out for Edochie's family. Hey, she say her daughter can never be used and dumped. Hey, hey, make una see me see wahala o. The evil that men do, they shall reap it here on earth. No be after they don die. Hey, hey, make una see me o. How we wan do this one, my people? How we wan do this one? How we wan do this one? Hey, hey, my people, my people, make una see me. They really say like mother, like daughter. They really say if you wan marry woman, make you go look the life wey the mother live, no be the life wey the father live o. Even if the father marry 10 women, but look the life wey the mother live. Now you go take know whether that woman na good woman wey she go be to you. I know say some women dey wey be say even if their mother dey good, dem go still bad o. But sometimes that parable no dey fall throway. Say make sure say you look the mother of the woman wey you wan marry well before you marry that woman. My people, my people, well, before we dive into this matter, before we gist this matter together, well, as una know say this place we get respect, no be small. Make I first greet the daddies and the mummies, the sisters and the brothers in the house. Una good morning, good afternoon, good evening, depending on wherever you are watching this video from and depending on the time you are going to come across this video. May the good Lord bless you for your love. May the good Lord bless you for your support. I pray that this life, none of us will experience this kind of Judy Austin matter in life in Jesus' name. No Judy Austin will come close to our life o, in Jesus' name. Amen. So my people, my people, abeg make una do me that favor, make una hit on the subscribe button if una never hit subscribe o, and make una turn on the notification bell so that whenever I upload a new video, you guys will get notified. And also, don't forget to help me to share. In fact, help me share am to your village people. Make dem see am say Judy Austin market, the thing really dey sell for her. The kayamata wey she dey use really dey sell for her. But finally, every day for thief, one day for the owner. So my people, my people, my people, my people, how we wan do this Judy Austin matter? Judy Austin mother, I just dey come across am now. Now I run kitikiti, run katakata, say make I come give una. As e be say I promise una say as the news take dey come, as the thing take clear for head, na so I take dey land am give una. I just dey come across am now say Judy Austin mother say Edochie's family can never use her daughter and dump her. That she say all the family dey aware say when before Yul Edochie come pay the bride price of her daughter. So now why e be say all of them wan withdraw body, that none of them will withdraw theirself, they will remain there. That they no fit use her daughter and dump her. Hey, hey. Na swear, una know say I always dey tell una say Judy Austin and her family, na im dey into this thing. No be only Judy Austin, because no family, no responsible family go see wetin dey go on for social media for some time now, go agree make their pikin dey inside. No responsible family go just allow their pikin just dey receive insult like that every day. E no dey, my people. No responsible family go do am. E show say Judy Austin family no responsible. Imagine wetin Judy Austin mother come dey talk. The other day, she first still come out talk and say, I mean, make our beautiful Queen May allow her daughter enjoy her marriage. Which marriage? Marriage wey me know say her daughter get, na be Mr. Obasi marriage. No be meet our Yul Edochie marriage. The marriage wey me know say Judy Austin be the number one, na be Mr. Obasi, where she for comot, come enter. Imagine how person go comot for her own marriage, come scatter another person marriage. Which kind wahala be this, my people? Which kind trouble be this? Imagine wetin Judy Austin mother dey talk come out for mouth, my people. Hey, they say wahala no dey finish for trailer head o. Every time na gbogo gbogo gbogo, na dem dey hear for trailer head o. If trailer dey drive, there is never a day you see trailer dey move dey go for road say noise no go dey. Every time na gbogo gbogo gbogo. Judy Austin and her family na gbogo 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 family o. Imagine where Yul Edochie go put him body. Ah, na now I see why. Abeg, e good o, because men too dey waka. I dey talk am every time. Men too dey waka, men too dey try make dem test different different thing. At the process of where dem wan test something, na there dem for dey hook for some. Dem no go fit come out again. Yul Edochie, maybe Yul Edochie bin wan test this one now. Yul Edochie don hook for there. Yul Edochie no dey on his right senses anymore. Ah, see the kind family, see the kind long neck wey Judy Austin mother get. See the kind family wey Yul Edochie go enter. Imagine wetin Judy Austin mother talk come out for mouth, say her daughter can never be used and dump. Hey! Ah, wahala dey, my people. Wahala dey o. I love the way our beautiful Queen May take dey abandon this Edochie's family. I love the way she just take abandon them. Upon all the beg wey dem don beg, she no care about them anymore because dem too do. Judy Austin mother say they all dey aware of everything. And really, Pete Edochie and his wife and Yul Edochie brother can never say they are not aware. And una remember say Yul Edochie elder brother come out, Uche, that one wey dey talk anyhow. No be Laycon, because Laycon dey very good well well. That one wey dey talk anyhow, although he don delete am because a lot of online in-laws don attack am, attack am, attack am. No be too I take run go delete am. Where e for write put say, no be say our beautiful Queen May no good o. Not that May is not good, but Yul Edochie say na this one, na to marry another woman na e need. And as an adult, dem no fit do. The talk is not here. Dem no fit do anything. Dem need to let am do wetin dey in mind because e say na wetin e want. Imagine. So for una to know say all of them dey aware, but they kept it. I continue to say it. Anything wey man do, the family dey dey aware. I continue to say it, and I will continue to say it today, tomorrow, next tomorrow, forever. The out of 100% of thing wey man dey do for a life, the family of that man dey know 98%. Because when Yul Edochie and Judy Austin dey, they come born, they come do. Our beautiful Queen May no do, but the Edochie's family, they all, they know about am. They know about am. Well, make dem dey face wetin dem dey face. Make dem dey face their karma, because na karma na dey worry them. So just as their son talk and Yul Edochie brother, Laycon Edochie, he say karma na real, and he don see am say karma na real. Na karma dey work so, because no peace for them anymore. No peace for Judy Austin family. No peace for Edochie family. Today na Pete Edochie come out say he no support the second pregnancy, which means he supported the first one. Ah, Edochie family, why? Why una just let una use una hand take destroy the peaceful marriage of Yul and our beautiful Queen May? Well, in all, I will still say, I pray may God deliver Yul Edochie out of Judy Austin and her family hands in Jesus' name. Amen. So my people, as I always dey talk, we all get our family problem, but na where we sit down our own, na Yul Edochie and Judy Austin and all for carry their family problem come meet us. Na we dey help them, dey solve am. So na help na we dey to them. E no concern us. Where we sit down, na the thing for dey come. So my people, una do well. God go bless una o. Abeg, make una no forget to help me share as I talk, and also subscribe and like and comment. I dey wait for una for the comment section. Make we go discuss am finish. Ciao, bye bye.